Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini di depan saya ini Yamaha Alfa ya guys ya. Pantesan di Yamaha Alfa ini awalnya sih motor ini bisa di starter ya. Dan udah saya analisa dan udah saya coba bongkar di bagian si regulatornya. Ternyata si soket ini ada yang putus ya, kabel merah ini ada yang putus guys.